ꯍꯥꯞꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯞꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟ ꯑꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯖꯕ ꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯠꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯥꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛꯀ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯤꯕ, ꯃꯔꯤꯜꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯠꯇꯕ, ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯟꯕ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕ, ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯟꯕ, ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ, ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯗꯥꯄꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯙꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯊꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯎꯌꯥꯟ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯂꯪꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯔꯤꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯇꯈꯩ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ." ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯁ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯥꯗꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯐꯩꯗꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯅꯤꯀꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕꯧ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ, ꯍꯩ, ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯪꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ." "ꯍꯣ, ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯈꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ,
Chai chaba soiroi angang na awokpa thabak inkhang sugi haidi leite thok mok asumna hairam laga imungda sangkhi dapa khulakpagi masanupi adubu magi nupi oina logani haina chap yungna khalle mahakpu lauraga mahak nungaina leige haibasi mahakki phirepni adubu adumna adum mayomda phamduna leibanadi kanararoi khanduna phuk haugatli khulakpagi masanupi adubu amuk lumba satkhi khulakpagi masanupi asina numit khudingi ayuk nganta hawatuna ising khongda ising sokpa chatlamme mahakna dapana mabu nungsi pami haibasi khanglamme adubu dapagi oiriba maong matau phibam murti aduda tasengna mahakti pamlamde hainaramde maramaduna dapana mangonda nungsi hairakpada mahakna yaramde dapasu khulakpagi masanupina numit khudingi ayukta ising sokpa ising khongda chatli haibasi khanglamme aduna numit khudingi lambida ngaiduna khulakpagi masanupi adubu yengzaramme magi phajabada pumngau ngauwa haibadu oiramme mabu lumba satpada napi marakta changbada ayukki liklana mahakki mafi marol pumnamak sotlamme mahakta natte mafam asidabu changlurabadi mi khudingmak makhoi makhoigi mafi maroldu loina sotlamme adubu khulakpagi masanupidi numit khudingi ising sokluraga tholakpa matamda mahakki mafi adu suksot sotlamde masida dapagi mafamda angakpa ama phauramme aita natana mi loinagi mafi sotnaribane aduga mahakna setpa mafina suksot sotriba asina karike phai hayengi numitta chapchaba ama khangdoktaba yade asumna dapa mayomda hankre khulakpagi masanupi adusu ising soktuna mayom yaukhre mathangi ayukni dapa nganna haugatuna ising khong leiba lambi adomda chatlamme ising khong yoromdaida napi amagi maromda pakthaduna lotuna leirammi mahakna seliba mafi marol pumnamak liklana sotlabani ngaihak leibaga masak matau yamna phajarabi khulakpagi masanupi adu ising sokpa laklamme dapana yamna munna matau karamna mahakna ising sokpagi haibadu yenglamme khulakpagi masanupi nadi mafam adwaida dapana lumduna yengli haibasi khangdabana numit khudingi mahakna tauba maong matau adugum mahakna setli sariba pumnamak adu lokthokduna mafam sana thamlaga ising khong aduda sangduna ising soklamme asomna tauba asina mahak sotabani lumduna leiba dapana haujikti uraduna khangle o asomna taubagi oire mahakna setpa mafi marol amata sotribase phare masigi tanjasi lauraga ngasidi mahakpu aigi oirage asi khanduna dapana khulakpagi masanupina thamliba mafi marol adu mahakna tuminna sangsinduna lauramme khulakpagi masanupidu ising sokpa loireduna thoklakle mahakna thamlamba phirol adu lauge haina yengluba matamda mafam aduda leiramdre mahakki mafi leiramdraba aduda mahak ipa pakhatli mafam aduaida koyeng yenglamme adubu leiba uramde mahak nungsa yamna thiramme matamasida ikhang khanghodana mahakki mamangda nupa ama phan chongthoraklamme yengluba matamda dapa oiramle dapagi makhutna mahakki mafi marol adu paiduna lariba adusu mahakna ure karigino nahakna egi phirolbu huranduna pairiba yamna thuna aingonda pirao masida dapana asumna hairamme hoi nahakki phirolse ai pige adubu nahak aina haiba wa amadi hana yabatai madu yadrabadi phirolse piro khulakpagi masanupi adu hena nungsa thiramme phirol yaudana matau karamna mayomda hangani haina wakhal khalamme wakhal kaya ama khalaba matungda dapana hairiba wa aduda hoi haina yaramme khulakpagi masanupina hoi hairaklavada dapana mahakna hainingli wafam adu hairamme ngasidagi nahak aigi nupi oirage nahak nasana su yagadabani wafam se nangna yarabadi
nahakki phirolsi nangonda pigani. Khulakpagi masanupi adu chopa ikaiba nangadabagi mahut dapa na hairiba wafam aduda hoi haina yare. Pamda dapada adumak yakre. Dapa su kudak aduda khulakpagi masanupi aduga aronba mari thamkhirame. Ngaihak leiraba matungda dapa du mayumda harauna hankre. Adubu khulakpagi masanupi adudi mathwai yamna nungaitana maithong imak maksiladuna mayumda halakhe. Khulakpana masanupigi mathwai yamna nungaitaba matau aduda kari tauba yaurabage haina hanglamme. Adubu khulakpagi masanupi adudi mathwaiga nungaitabane thokriba thaudok adubu mapagi mafamda haidokpa yadabana aronba oina thamlage haina khanduna imungda thuna yangna sangkhi. Khulakpagi masanupi adu lona kapsai. Amaromda dapadi khulakpagi masanupi adu mahaki oiba phangle haina khalubada yamna harauramme. Haujikti lotuna leiba yaraktre. Khulakpagi masanupi adu laisana mirolakle. Wafam asi khulakpana khanglakpada aduki matik saubana mai hauramme. Yamna sauna masanupi bu yengduna hairamme. Lamketpi nahakpu poklubadagi ngasidi aihak ikai phiruk khumle. Nangta sijakro aigi imaise haujikti thampham leitre. Hayu angangduki mapa kanano mapa masak ta'u lamketpi. Khulakpagi masanupi adu hikna kaplamme. Mapana mangonda hangliba wahang adugi paukhum mahakna piramde. Pibasu ngamlamde. Karigumba mahakna dapabu masak takluba matamda hena khudong thiba thokani haibasi mahakna khangi. Asumna mapa mama anigi misai khangna thabum tara sujilakle. Thabum tara sujilaklaba matamdadi mahakki siom nungda yauriba angang adu taibangda phauраklamme. Angang nupa masak matau phajaba ama poklamme. Masanupagi masak uraga mapana sauriba adu phagadra haina khallubani. Adubu madugi ona tainaba oina thokre. Khulakpadi hana sauramba sang adudagi amukka hena saukhiramme. Mana paiba yakhidre. Masanupigi mafamda angang adugi mapa kanano haiduna itattatana hanglamme. Adubu masanupina khak khumlamde. Khulakpina masanupigi mafamda ingna tapna amuk hairamme. Imagi ibema napa khulakpase yamna saure. Nahakpu asengbado amukta hayu. Angang asigi mapa asi kanano. Masanupina wafam adubu lotlage haiduna sap yungna khankre. Mamana phana hanglabasu khak haidoklamde. Haidoktana asum thamlamme. Asumna asum matamna asum haukibana haujikti angang adu saurakle. Khulakpadi wakhal tauba lepte. Phai isanupina aigi wahangi pakhum piyo haiba yadrabanina asengbadu aina khangnaba hotnagani. Angang asigi mapa aina thidokani. Mathangi numitta khulakpana magi mayomda khul aduda leiba naha pakhangsing loina kauramme. Khulakpagi yathang matung inna pakhangsing adu amata sithadana laknaramme. Lairiba pakhang phan aduda phamduna loinamak leiramme. Makhoi mayamgi manungda dapa su yawi. Dapa kibana loire. Mahaksi khulakpana yamna pamde haibasi mahaknasu hana khangi. Karibu thokani khalubada mihul thahul sukhidre. Imungda leiriba khulakpagi masanupi adusu thawai yamna wajaramme. Khulakpana masunupa aduda yengduna hairamme. Su ibungo nahakpu pokpa panthau adu makhoi mayam asigi marakta yaubra haina yengo. Karigumba yaurabadi nahakna masak ta'u. Angang aduna tapna pakhang phanda phamduna leiriba nupasing aduda asum yengi. Mayam marakta yauriba dapagi masada pairamme. Madu ubada khulakpadi saubana luton kakre. Masanupibu lauriba nupa asi dapa oire khalubada masa adu saubana thak niklamme. Matau aduda dapa kibana loikre. Khulakpana yamna saungna hairamme. Asuk pangdaba maril sonba suningdaba atanba nupa asida aigi isanupina leiraga karidabu nungaigani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯁꯨꯒ ꯗꯥꯄꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯎꯒꯤ ꯎꯇꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯗꯥꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯗꯥꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯇꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯟꯇ ꯇꯣꯡꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯔꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
ngarangdi kayada mawang malure uwa mayam yalubagi ware haiba aduda insanga ahauba thongduna pijarui aduga nahakti nasil thiba oiraba nangse naril tanbada natana nasil su okhakna thiba oire ihe aina haribase asengba wani ne asengbagi aina uwa singdo yalibani ho yalaba uwa singdo amuk haugatuna hanadawna haurammi haiba masibu kanana thajagadawribano magi nupina asumna thajadabagi maongda wa hairakpa asida kona thangda asumna hairamme phare phare hayeng amuk aikhoi ani satuna uwa singdo yalurasi aduga mathangi numitta amuk yengsi wafam asida hoi hainaduna mathangi numitta matai manau makhoi ani pamlauda amuk satlamme matai manau makhoi ani sangduna makhoina angamba uwa khara yale madugi matungda mayomda amuk halaklamme hainakibagi matung inna nong hek nganbaga dapa magi nupi magi masanupa amadi magi hui amaga loinana makhoi mari punna pamlau aduda laklamme matamaduda ngarang makhoi ani sangna yanthatlamba uwa sing adu hanagi matawgum hauduna leramba adu ure khulakpagi masanupi adudi ngakpana loikhre makhoi ani wa kaya khanai matau karamna yanthatlaba uwa sing asina amuk hanna hanagi matauda hauduna leramlibano haibasi dapana yengthokke haina sap yungna khankhre maramaduna numit aduda makhoi anina uwa singdu yanba yaba khara yalaga dapana amuk hairamme phare haujikti numit su tare aikhoi yumda halagumsi mafam saba ama yengduna lumduna leirase aduga matau karamna uwa singsina amuk hanagi matawgum hauribano haibado yenglasi asumna hainaduna mafam saba ama yengduna makhoi lumduna leikhre ngaihak leibakadi mafam aduda yongjau ama laklamme mahakna purakpa mangakta yanba pung adu pamlaugi mayaida phamduna yeiramme pung adu yeina mahakna asumna hairamme aina pung yeirabani tektuna leiriba uwa pumnamak nakoi loina amuk haugatlo hanagi matawgum hauduna leiro yong aduna asumna hek haiba loibaga tektuna tariba uwa mayam adu mathanta amuk haugalaktuna hanagi matawgum hauduna leikhre madu ubada dapa amadi mahaki nupi ngakpana loikhre dapana kari tawba yai haiduna wakhal munna tawraba matungda mahaki hui aduda hairamme hui asida leiriba yongjau ase nahakna pharuso mapugi athang phanglabada hui aduna yong adu phananaba kanna sensinkhre yongjau adusu mahak tamna sensilakliba hui adu ure pakhatpa amaga loinana pung adu yana kanna selamme tungdasu hanna yengi huina hanba leitana yong adu pu hatokke haibagi maongda kanna tanaraklaba aduda kona thangda yong adu phangle yong adu kibana masapumnamak thak niklamme magi mathwai tadi kanbiyu haiduna hui aduda haijaramme aigi thawai asitadi kanbiyu ai siba ngamkhiro se aigi pungse nahak lahoro aibu thadokpiro pung adu hui aduda piramme hui aduna yong adu thadokpikhre yong adu mathwai hingnanaba mafam adudagi kanna senkhre hui aduna yongna piramba pung adu puduna laklaga mapu dapada piramme dapa pung adu phangbada mahak yamna harauраmme pung adu achamba amadi natre haibasi mahakna khanglamme pung adu puraga makhoi mari punna mayomda halakle mayom hek yaubaga dapana pung adu puthoktuna sanging hana taurage haina khaladuna pung adu yairaga hairamme mathel lokoi suna yauraba ahauba chak ensang haujikmak tho'u asumna hek haibaga mahaki mamangda chak chakluk mathel lokoi yamna yauba ama thoraklamme madu ubada dapa haraubana loikhre chakka lambane hekta khongrai sanduna saba hauramme mathangda amuk dapana magi mamagi amadi nupina sananaba ama muk tho'u haiduna pung yeiduna thokhallamme asumna pung aduda mahakna yeiduna
mahakna apamba potchai pumnamak thoku haiduna thokhallammi haujikti makhoigi imung adu pung adugi matengna nungaiba haibadu oire kulakpagi masanupi adusu masada likka siradana nungaina leiba hauraklammi dapana pung adu yeiduna yengon sare okon sare san thamnanaba sangolsu sare asumna yamna nungaiba haibadu oire molaba mompak mathakta phamduna dapana wakhal tawwi pung asigi matengna ai haujikti yamna nungaire aigi awatpa haibaduma amata leitre aigi nupisu sana lupa sidana yamna nungaina thambire ai haujik ningthau ama oiba pamle phare pung asi yeiduna mi mayam ama thokhallage aduga makhoina leinanaba yumsu mayam ama sarage khul ama semlaga aina makhoi mayamgi khulakpa haibado oiduna leirage mahakna khaliba asimak thabak oina pangthuklammi pung adu yeiduna yum mayam ama sahalle aduga mi mayam amasu thokhalle khul ama semduna mahakna khul adugi khulakpa oina leirammi haujikti mahakki manai masalsu leire thabak amata sudaba makhai yamna nungaina leirammi nongmadi khulakpa dapagi yathang phangladuna mi kaya amana turelda kumduna iroibi sanarammi mi khara amana turelda iropi khara amana nanthabi sanai makhoi mayam sangduna adumna turel naiba aduda turelgi ising adu lainang oina selammi iruzaba loiraduna kangphalda amuk kakhalakduna makhoi mayam adu yu thaktuna ngauduna sanai yunairammi yamna nungaina isai saktuna nungaiba phongdoktuna leirammi turelda kumduna adumak sanabasu yaurammi adumna makhoina ising naikhaibagi ising anaiba aduna asum chentharakpa asina haujikti maku ibungo khulakpagi mafam adu yaure mafam aduda leiba mina ising sokpa lakpada turelgi isingna lainang masu onduna sokpa yadaba maongda chentharakliba adu ure sauningna makhoi kharana khulakpagi manakta chatuna turelgi oihoriba phibam adugi matangda marik sumba pau tamlamme pau adu tabada khulakpadu yamna saure mahaksu turelda chatuna yenglamme mahak yamna saure khudak aduda turel aduna kamdongna aduk yongna naikhairaklibano haiba thinanaba mi thadoklamme miyoising aduna turelgi maril aduda hangatna asum thirakpa matamda naungna semba khul adugi miyoisingna turelda kumduna naikhaiduna sanai yunaiduna leiriba adu makhoina ure khudak aduda makhoi khulakpagi manak tamna laktuna pau pumnamak tamle khulakpa yamna saungna mang thaduna khuchu khulai kaya loinaduna lan hauraklamme khulakpa dapagi manaising adudi lan lakani haiba hana khangdabana makhoigi masada khuchu khulai amata loinaramde ngauduna langduna adumak leithoklamme matamasida lan lakle turen hidden aduda hatpa yaw thinba yaw tawramme khulakpagi manaisingna ayamba hatkre masigi matungda khulakpana dapabu amuk hatki haiduna law lauduna sensilakle matamasida dapana mahaki pung adu puthoktuna masinda kari karino haiduna yairamme mahakna adumna hek tawbagade khuchu khulai paiba achauba lanmi kayamarum songthoraktuna makhoiga mayoknaramme makhoi mayam adubu hatoklamme aduga maku khulakpabusu hatokkhre masigi matungda dapana sikhraba mahaki khungangi miyoising adu amuk pung yeiduna hingat halamme sikhraba khunja mayam adu loina hingalaklabada matamasida magi nupina amuk haijaраklamme aibu nungsibiduna aibu pokpiba ipa khulakpa asibusu amukta hingat hanbiyu mata natana magi khulgi miyam asibusu amukta hingat hanbiyu dapana magi nupina hairibawa adu tabiraduna pung adu yeiduna sikhraba maku ibungo amadi mahakki manai masal pumnamak hingat halamme asumna hingat hanba sida mafam aduda asiba mi amata hek leitre khulakpa adu haujikti wakhal tarakle mahakna matam amada mirai khiba masa mamak anibu konjaramme masa mamak anigi mafamda
mahak lale haina hajarame. Mahakna hajaduna haujikti khul anidu yasinarame. Dapagi nupidi mapa khulakpana mahakpu amuk nungsibire haina khanbada haraubana loikre. Khul aduda makoi punna numit humni supna yu thaktuna harau nungai minaraba matung makoi amuk hankre. Haujikti dapa pung adugi matengdagi nungai bada mapa laikhidre. Mahakna aningba khudingmak taure. Khul aduda lairiba miyamnasu dapabu yamna kina hangoina satnarame. Mahaki mayokta kana amatana thabak tongnaramde. Ina khunba achauba manai masel loiba mi ama oiduna asumna nungaina hinglakki. Matamasida dapana mina phaba ngamdaba samu angauba ama pharaga mahakna tongge haina wakhal khalaklame. Asumna asum wakhal khalakpa asina nongmadi phuk haugatuna samu angauba adu pharuragi haiduna khulgi miyamga loinana sakyom puduna umangda chatlamme. Umang manung adu hek yobaga makhoi mayam sangduna hana achauba kom ama taunanaba kanna hotnarame. Dapasu thawai yauna leibak tauramme. Matamasida ikhang khanghodana magi khuldagi mi laktuna pau ama haire. Khulakpagi isanupadu sihore. Aduna khulakpabu amukta yumda lakpiyo haidana haihowi. Kari haiba aigi isanupabu siraba. Adu oirabasu ai lakloi. Aina mafam asida lakriba ase samu phananabani. Ai haujik samu phananaba kanna hotnaribani. Samu phagani haina laklaga samu phadana aina yumda halabadi mina aisi usitkhlaroi. Aigi wasak kaiba yade. Isa haibadudi gona samarak phangba yai. Ai yumda hanklaroi. Asi khanduna dapa masa sire hairabasu mayumda halamde. Mana ningliba adu tamak thungnanaba hotnarame. Sakyom saduna amuk potharame. Asumna nongmanini leibaga khuldagi mi ani ahum amuk laktuna dapada pau haire. Khulakpagi loina bidu sihore. Yumda amukta lakpiyo haiduna haihowi. Masidasu dapana hairame. Aigi nupi sirabasu aidi chatloi. Haujik phauba samu angauba phaba ngamdre. Aigi nupi atudi hayeng konna aina samarak thiba yai. Aidi yumda hankharoi. Magi nupi sire haira phauba mayumda handaba makai komjau adu makha tana tawduna adum leirame. Tawriba komjau aduna hayengdi soidana loiragani haiba matam asida khuldagi mi ani ahum laktuna dapagi mafamda amuk asumna hairame. Khulakpagi imadu sihore. Wafamsi tabada dapa mathamoy yamna nungairamde. Mamitagi mapi tana kaplamme. Mahakna aduk thamoy kanna magi nupi amadi masa sire hairaba phaubada mayumda handaba makai leirakpani. Aduba haujikti mahak mama sire tabada mayumda handaba ngamdre. Ima haiba asidi magi mapokta amuk hanna anirak suna phangba ngamloi haina khanduna samu angauba adu phadana mayumda halaklamme. Mayum hek yogbaga siduna leiriba magi mamagi asiba haksang adu konduna kaplamme. Ngaihakti mahak wakhal oirude. Mahakki pung adu khangning amuk ningsinglakle. Imungda phat changduna pung adu lauthok aduga mamagi manakta pung adu yaiduna mamabu hingatlo hairamme. Adumna tauraba aduda siraba mahakki mama adu hingalaklamme. Mamana hingalaklabada dapa yamna haraure. Mathangda amuk pungdu yaiduna magi nupibu hingatlo haiduna hairamme. Madudasu mahakki nupi adu hingalakle. Mathangda dapana pung adu yaiduna siraba masanupa adu hingatlo haina hairamme. Adubu madudadi siraba mahakki masanupa adu hingalau haiba yaramde. Maduda dapana pung adu hanjin yaiduna masanupa adu hingalaknanaba kanna hotnaramme. Adubu masanupa adudi siba kuikibana mahakna phana pung yaiduna hingatlo haiduna su khak hingalakhidre. Masanupa adu sire. Matau aduda dapa yamna sauramme. Isanupabu hingathanba ngamdraba pung nangdi aigi inakta leirudana karibu kanagani
ꯅꯪꯇ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ